Hello ripengrang, rimchaksoa na·simang sakantikon changsatai ia angni gitalgipa video-ona. Dake angni bimingan Pitol D Shira ong·a. Da·osa ia angni channel-ona re·bachenggiparang donggenchim ong·ode, angni bimingko ma·sijanaba donga, unigimin anga an·tangni bimingko aganachengenga. Ripengrang, da·alona kingkingba ia police-na katgiparangni bidingo ba police-na galgiparangmo, an·chingni ripengrangni gisepo mitamrangde katani somai ong·kujakon, uamangde da·ona kingkingba sing·atenga. Ia Asanang field-ora baita round katna nanggen, aro ia Goeragre field-ora baita round katna nanggen, kilometer 5-ko ine sing·atgiparang donga. Indakeming me·chikrangba ian Home Guard field-o baita round katna nanggen, kilometer 3-ko ine sing·atgiparangba donga. Unigimin anga da·alde na·simangna ia video-o Home Guard field-o baita round me·chikrangara katna gita nanggenchim, Asanang field-o baita round katna gita nanggenchim, aro iachi Goeragre field-o baita round katna nanggenchim, uarangkoba anga ia video-o da·alde aganataina gita anga ia video-ko tariatenga. Hai da·o an·ching joljol knangskana. Anga Home Guard field-o katna nangani gimin aganachengna, ian me·chikrangna ong·gen. Home Guard field-ko me·chikrang jemangan police-na galachim na·simang Home Guard field-ko na·simang round 12 katna gita nanggen ne. Na·simangnade kilometer 3, kilometer 3-ko na·simang minit 19-ni gisepo matchotna gita nanggen. Indiba na·simang katna man·giparangde krenge katbo, name katbo, na·simang minit 14-ni ning·o matchotgenchim ong·ode na·simang excellent-ko man·gen aro na·simang full mark-ko man·gen ne. Dakeming Home Guard field-ni giminde iasan. Dakeming anga da·o Asanang field-o baita round katna gita nangachim, iani giminba anga aganataina. Da·ona kingkingba an·chingni ripengrangni gisepo ma·sigijagiparang dongkuengamo, mitamrangde katani somai ong·kujakon. Ian Asanang field-ode December 3-oni katengaha ian Asanang field-ko kilometer 5-ko round 15 katna gita nanggen. Ian na·simang minit 24-ni gisepo matchotna gita nanggen. Ian apsan na·simang Goeragre field-koba round 15 katna gita nanggen kilometer 5-ko. Dakeming da·ode na·simang ma·signok ine anga bebera aro chanchia. Haida an·chingni ripengrangni gisepo jerangan sing·atengachim uamangni katani somairang ong·kujakon indaken uamang da·alona kingkingba sing·atgiparang dongkuengamo. Uni giminsa anga ia video-o ia Home Guard field-o baita round katna nanggenchim iako aganata baksa ia Asanang aro Goeragre field-o katgiparangni bidingoba agandapatasan ong·aia. Dakeming ripengrang sakantikon chakchike niangani gimin mitelbea, an·ching cha·gipin video-o grongtaina, sakantikon mitelbea.